urutwe biwe umengo ni pasteke gira ndakumwe neza mani mfise urubanza samedi je jena ndabiheba amafaranga amajana 5 niyo rukurangira ko amanyama Nina mikurutwe. What? Uza majana 5 yo kugira uyaronka. Norutwe nka pasteke. Ukizera kuntu. Rindira gato resi ngona ku. Ni wokura mwacanga je no biheba je no chomara president nkigiye. Kiruko. Ona mama. Ona mama. Ugo mumvirizo sima. Mbiriza ndafu. Mbiriza rimwe kabiri gatatu so kanze mbira mbiri. Soka mbira mu isara. Ngira nunamye. None. Sikumahera ya. Utunyama gusa. Makaki. Ari mu Kwafere bazi nka Mr. Sami. Mr. Pompompo. Ropompiro. Tena kubwiye ko mfise mariage gusa. Ufi, nimishasi yawe mfise amanyama niva kono ku mutwe. What? Namwe neyo. Yesu. Gifise chifashe. Somebody I went to school. Ofa. Umutwe wanje urakomeye. Okagosa ndako ndaguhejeje ndagutinde kumbafu. Abantu bafise imitwe minini yamukiye kuzamurongereza amafaranga. Somebody I went to school. Kandi umutwe wawe nta nifumbero ushira. Mani je sinzogaruka ngaho. Na fumbero ushira none ndeke kukubwiza ukuri. Hari amavuta ari ngo mu mutwe wawe. Durashiramo amavuta imishasi tagati. What? Kwafere. Icyamamare umukwafere. Wenda kwemera amaniga. Atuma ko mu makungu. Mari none nawe Umeze nk'umukobwa ukabana kumwe kupkani. Oya, urakoze nzakuru. Uranyigisha akazi je no bihe uranyigisha akazi jewe. Diploma mfise yo gukora ibyo. Iraheza nigi. Nona hote ni geora. What? Nakazuru mengo ni sofisi. What? Ahubwo rero None mukubita igihara. Kwafere baze baraguha amahera imbere na ndende yaguha imbere. Unamika urutwe. Jesus. Lord. Harona abantu bafite agatwe kiwe mukuru k'Imana. Umengo ni irigi. Sinzogaruka ngaho. Nawe afise imbwa mu mutwe. Wazibonye? Nazibonye barayi. Ndamubwira kiye mukumbera cyane. Naye jeje. Toka. Mani je sindaku. Ngwiki. Ukuntu wa moyo. Mani ugomba nakudunde. Ugomba nakudunde. Abakwafere onye n'uguti. Tora aya ni wakoreye. Jesus is Lord. Hamwe no gwasengisa na bandu musatsi. Akakamu. Ndaku. Momole. Mumuruhara. None. Pumbafu. Sinzogaruka mu isaro yawe. Ushakureke. Ichangana ugoma amakupu kale. Ndakumwa gute. Ndakumwa gute. Saka. Umwetaye zone takidingo rine. Kani kidingi jori nanira. None wasino kumwa basi bivy'abagore kuntu bakufise imishasi y'abagore. Ndakumwe kupka. Umviriza uweze ya moyo ko. Rero Saka ikwave yari ya mbere ndimwetsete ngiye mwibarabara cyo mabangura umusuma. Reza kabati utuma umwuruhara. Igihara. Oyara. Ndagiye kwanza kugira pipi kwanza ndagiye kugira pipi cyenda kugira kwitwa iki nimba ari fumbe none imishasi basiga No. ila niko tusinda Oya uri kuramba bate nawe. ndaje ngiye kugira pipi kwa uyu muryango nawo bagize mugufia Mano tukokoreza ububango tunyaru. kibato Unyaruke kabisa. Ne ibintu bagira desi no bisoro. Abakumu. Icara ngaho. Umugabo ati nyakwigoshwe yana umwana w'uruhinja kuramo n'ibitambaro wajyamo. Sasa ni mwese nabivuze. Umva urimweshi cyangwa urimweshi. Icara ngaho. Urimweshi cyangwa. Uyicara urimweshi. Uno ushaka kwa mama boss. Jadi ya. Urushu ntayo ufise. Uruhara ntabwo ufise. Nani yanye icyakiri. Tishakwimwesha rero. Dushaka kwimweshi. Icara ngaho wimweshi. Umugabo afise uruhungure mu mutwe nyabona amahurungure y'impene itaburikanya burikanya. Ichanga umesho wa mutwe basi nawe uze wiperezanta mu bagabo kuri umubosi. Muri iki gihe ababosi n'abasigaye bavuga ijambo. Petit, mambo vipi? Urajase ndi mupeti. Umugabo wanje. Ni umugabo wawe. None izipumba zavuye. Izipumba nyine ndabiri impurungura zihera mu mugabo. Icara hajya umugabo ndakumwe. Impurungura ndafise. Uruhara ntabwo afise. Nibiki kimwe ka mugabo umubosi. Mere ucakajya mumwe gute tagwe. Deko umwako ndumwe kumubombe. Shaka uruparurugu. Jari bamwigipara. Davidi. Jari bamwigipara. Ichanga kumurupara. Bakume. No kwatsa mu mutwe. Icara hajya. Abone. Wabize uruhara? Uruhara bombombo. Darubara.
Shabidi kiyo tamu senema. kandi umviriza nangahe kwanza nangahe amafaranga aha urumva kubera agorana urumva uraza ko maturo wami none ntubona kaburugana wabonye icara bakumwe kandi biraneze mama za kuyanja bitatundama n'ubwo bari bitanga sawa amafaranga uramaza no mu bantu amafaranga kiba kirukuranga kuri umuga mere kubera nakunda kuvuga nibiki koma hamwe Naitaka kufungana n'umunwa kugira ntazaravuga andenza amajambo bishoboye ubikore mere zana amafaranga imbere kandi umunwa urakunda kuvuga gira uko fuka funga uraza kunyica rero naho kwica no gutinya aho gutinya uratinya tondezi Somebody that went to school. Pull up. none yiyankeca hakiri icha ufise iki zanibere nka Samson uyahande uma hamwe ubwo ni bandi wanyu bakuragujemo kugira ngo utimeshe mugabe no musubira sose urakuraho no ngaha ntuhi mere gari nyuma sinzi ndagukati ewe ngiye gutora amahera kuri mikashi we Guma hamwe kirofa Guma hamwe ngiye gutora amahera muri mikashi ndaje mere wewe nyarute gusa umwarangure wewe ntugira ikibazo kigwamo indege nangorane ni wankata nibi kazibe kirofa Guma hamwe wihelu nyigange ndaguhomora umugabo akumvugira nibiki wone uri umugabo babuze uruhara tedevu we ugume hamwe peti ukanyiganga njanana n'urukoba wabonye ko ndiko ndagerageza igende umwe ku mubumbe umugore wawe yakunsigiye usare ndaguhumora ibarabara ry'Ibugarama ibarabara ry'Ingozi kose mama we urabona bro je narize kumwe warahi jewe Jesus is Lord. jewe gende umwe ku mubumbe Peti zesimenyegwa do Peti shawe nuri umugabo wewe na mugabo Peti abagabo baravugirana ariko wewe uvugirana hengeka do abasi nawe nibiki guma hamwe nibiki bambwiye uruhara kandi rero namukiriye amahera make y'umugore wawe iyo menya nkamukira menshi Jesus is Lord. sa bilana niyendaki amasahabi utaraheza amasahabi banzureke we nawe nesi ndiko umutu umwe wasahabi nyeko bisuri ko ruhengamye we nawe mutameza je nitahire man
Asi jembo nansa nuhejeje buyi. What? Nuga ango ndabukura. Oya bure kintu wawe. Ango imiti bitunguru. Mbe yasapo yawire peti yawe. Ngahi nyuma ni. Ni Go. Ni waheje. Denda ndamwa ntibagarure. Wewe ibintu byawe ni mekanike. Ubwanwa sindakumwe. Nibyo wawe. Jesus is Lord. Umbiri dukure. Murake cyane gitambara. Ukure ku mutwe ariko umugore wawe wasitse ucuma amahera. Icara bazugumega. Ubanga umugore watara. What? Muta. Ja. Wamuhejeje. Reka. Reka utamuhanaguye neza. Uyu kumuhanagura nta ngora. Ntiyakugoye. Ntiyakugoye. Naki yaravurugana uyu aravurugana. Arogera muhira. Tora. Mugite neza. Uzasura ubona ubaye ikintu mara kubaye. Andekura. Rero wakubaye umugabo. Reka kumfata. Nelewe unatoba nuheza. Yezambe malamu kokote nanga nabisombe manura zaria byari byase kuhera. Mugabo ni mbaro kwa idea yo gusohoka. Reka muhungu nariye kangoto karaho. Kangoto nariye muhungu we. Unamikugo rutwe? Ntukindise ndakuzi wewe. Gatureba siko waberewe. Sivyo ashaka nabarebe. Gura twenga. Mbona jani kwa ndase. Aya, tubireke. Kumva bitatu byiwanje. Bakugira ko nk'imbeba. Just subira hariya nakubwiye. Wabanye ko bakugitse oya. Nose vyo ashaka. Si kubumva bitatu byanye tugenda bakumwe neza. Mana we uyu We ahushiramo vitamine C, vitamine D, vitamine B. oya nibikunda. Urashaka kujya amashaka fata urajya mukamogosha gutya. Nk'imbeba iri mirachoto. Gatwe. Turabe Nuze. Wogwaye ibi nibisekera nibikokoshi cyasiriye. Jewe Kwafere chakubaze Burundi buzima enga Kwafere. Jewe ndamwa ku mutwe namwa no mu namwa na hahandi hose ndahamwa. Ibyuma byose ujya Kwafere mugenzi wawe. Ibyanzi nani byuzi nani kumenya. Oh my god, Jafi anijo ndi Kwafere cyenye n'ubwanje. Nani Kwafere dufenga. Kwafere yambaye zigitenge. Uyu muto sande. Zigitenge. Nani Kwafere Abakuru kitwane Jewe. we. Jesus is Lord. Wachigaba we unyamana wambaye kuni. Iyo byose turi buratumba bitari byafu. Kwafe jengazi kumwe. Nimba wamugiriye uko mugabo mugenza. Mwihorere nawe ndamwihore. Una mangara wanda kwihore.